Start ase, etu tu on road price na. To apni khan la ki ki Hello, hi guys, once again welcome back to my channel. To sob manu ke Isor salam janai di ase. Aro especially aji Peren te ekta yate gari company khan ahi na yate tai khan etu kiba ekta sell kuri ase. To mane kunba manu lobole mon thakise koile bi enia hoina tai khan ena kurina ase. Aro etu mane installment hisab te bi dibo kona enia ase. To tai khan ke kotha kuri lobo, tai khan kinika tai khan la details khan etu khan hudi lobo. To apni khan bi bhal pra first pra last tak video sai lobi, to tetia apni khan bi bhal pra bujibo kona etu bi janai dia. To chalo, tai khan ke moi sir khan ke hudi lobo. Apni khan, moikhan toh Progressive Motors Nexa para ase. To apni khan kunba finance te hoile bi, cash te hoile bi lobole mon jai koile toh ami khan Nexa Motors khan ke contact kuribo paribo. Ami khan la lowest toh Ignis pra start ase. Etu toh on road price toh Ignis toh moikhan road price toh 6 lakh 82 ena para start ase. Etu toh on road price na. To apni khan la ki ki documents finance te toh lagibo koile toh apni khan jodi service ki ki kuri ase koile toh apni khan la PAN card lobo, Aadhaar card lobo, aro apni khan la pay slip. To apni khan ahibo paribo Nexa Motors to, moikhan Airport Road Dimapur te ase, 3 Mile te. To apni khan jodi aro information cash te nohoile bi, finance te hoile bi lobole mon jai koile to ami khan la office te ahi kena tate para contact kuribo paribo. Thank you, sir. Sir khan para bi eman bhal para details kuri dise. To kunba manu interest thakise koile to moi description te moi contact number lagai dibo. To apni khan description te jana check kurina apni khan contact bi kuribi, kurina apni khan details khan bi hudi lobi kona etu bi sob manu ke janai dia. To thik ase, to I hope etu video te apni khan ke bhal lagise koile to like kuri, share kuri, comments kuri, aro next video, next content te aro log kuri thakibo kona janai dia. To bye bye. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ अब। शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन।